Сахасыргарик кистегулин хотугу агьяхсанан нуротер бересте бителлере түрәбит талларнан диктан суруйдулар тургуту бес талнан барда. Тирэхэнге биги корреспондент Иван Яковлев сырытта. Кете бейл телия гидук сурчет. Илья туря дуктын амарча сачан, аминин бичадук катту джаличетма. Бүгін ходуға ғаяқ санан нұруттыр тұллары национальный библиотека қасағыр салатын айыттаны хиллер. Бұ әбенкі тұлынан диктаны сұруя сен балатшы кейкел бет. Олар істергер алдан қатыстырыттан түріттәғы Юлия Степанова ме бар. Кені қырардағытан түрәбі тұлын осқолаға өрәппет болан білер. Студентны келем бірім мұны ме бәем самостоятельно өртеуін. Мен хана бар олысын адала, тоға дейтіқа жонлар интерегергенлер келен бейлерін, тұлларын, түхәбілерлерін, біравер келіяқтырын хәп, онына обсайынан тұл сайдыған хәп. Әбенкелі тұлы тағынан бағалақтыр өсті бәні далғанны чүкчалы оны жүкәгірді тұлынан диктаны сұруйдылар. Тәриятшілер ортатынан сүйіз керіңе тұллақ тек істері айымнелардтан маңызерге осқолы жемніктарыттан нарда бұттыр. Оттын далған тұллақтар оғоннер оны сұр чичак ден далғанны олон қоттын бұғатардыны сұруйдылар. До далғаннар олон кодин туго аттылар, осторияны аттылар. Онтан ұрылақ олон кодин бұ әті героический епас болыр. Онтан мен олонко дейінен олатас қасқан аттылар олонко дейін. Бұйыл Хотугу ғаяқ санан ұроттыр тұлларынан диктаны Джокуускай қораты тағынан республика 19 ұлығығар 4-ден 4 бұлы хаққағы сұрыйдылар. Мансерге тәрәхенге аң бастықытын Красноярскай край күттістам. Диктаны сұрыйты ғайчылар бұ сұрыға кекке олар ұтығыны келдерділер. Бұлырын қолы бірақ бірі-веркілер комиссия Джокуускай қораққа барын егім. Үләлері республика үрдінен бәйбі тұталар бұппыт. Онтан бұйылғаттан сұрыйбыт сілдерігер бірі-веркілі ақтыра. Жабу кәнді тәрияетшілер неделі ұстаты түхі кейі күтті бұтын онына үләлері сыйналы ақтырам. Оттан түмік национальный библиотека сайтығар тақсығам. Санатар болаға бұлырын туханнағы диктанға 500-тен тақса кейі күтті бұтам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Джокуускай.